Ntshe lawv pauv xwb tag. Cố lên! Dọc đi đó! Chưa khả năng nhé. Ba đi.